Halo teman-teman, jumpa lagi dengan saya Komang Arya Lestari di sini. Hari ini aku ada di jalan di depan rumah sih. Aku mau makan apakah hari ini? Apakah teman-teman tahu? Lihat, Intan lagi jalan-jalan. Hai Intan. Intan lagi jalan-jalan, biarin aja. Sekarang aku mau makan aja deh di sini. Mau makan tipat santo ala khas Bali. Oke, hai teman-teman. Di depanku sudah ada tipat santo. Lihat deh. Hari ini aku makannya seperti ini. Aku mau makan ya, mau makan bareng sama Intan. Dia coba dulu. Rasanya seperti apa, Nak? Enak aja. Enak aja. Ada manisnya nggak? Ada. Hai. Я тобі скажу, ми дурні. Чого? Дурні тим, що життя Hai madam, eat. переживати на Балі, в принципі, є гроші, нормально. Makan. Selamat makan. Selamat makan. Ya, enak nggak? Yang sopan dong. Lagi? Iya, Wih, tipatnya banyak sekali. tapi bagi-bagi. Bagi-bagi. Nih. Apakah rasanya sayang? Intan mau nggak makan sendiri? Enggak. Nggak mau. Aku cara makanku seperti ini. Yummy. Suka Nintendo. Enak coy. Bu. Ini Intan coba lagi. Nah. Ayo dong makan. Intan paling geli banget kalau yang namanya isi sayur. Ibu makan dah. Rasanya lalah manis. Ini lagi. Nak teman-teman. Apa? Nak teman-teman. Enak teman-teman. Selamat makan. Intan nggak bisa ngomong. Kepenuhan mulutnya ya. Intan pakai sendok, kalau ibu pakai kerupuk aja. Selamat makan. Intan makan sendiri ya. Ibu makan sayur-sayurnya ya. Ya. Besok. Kok semua Intan ibu suapin nggak? Wow. Aku paling suka kalau makan tipat santo itu makan pakai kerupuk, sayurnya banyak. Nyam. Mana tangannya? Pedas nggak? Pedas nggak? Nggak. Enggak. Ayo dong. Mana lagi? Tuh. Beliin aja. Enak.
Kalau aku makan tuh selalu bilang enak, nggak pernah bilang nggak enak. Dikit-dikitin Bu, Mam. Dikit-dikitin, Mam. Ibu kan makan sayurnya aja. Wah. Ya, ini Mam. Sing. Sing. Intan singnya. Sing dari gitu. Intan mulutnya penuh banget. Mantap banget. Coba Intan lagi ya. Cara Intan makan banyak gaya ya. Aku kenyang. Ini sebenarnya belum selesai. Ya. Bu udah punya bayi. Oh my god. Makan bayi. Udah punya bayi maksudnya. Au. Wam. Lagi nggak? Agu. Makan dong. Sama sayurnya. Enggak. Nggak, liatin. Lihat gayanya. Gayanya Intan. Makan sambil tidur. Gimana Dan gayanya Dan? Mantap jiwa. Mantap jiwa. Ya. Mana? Mantap jiwa. Enak, Bos. Enak bos. Bos apa? Intan makan tipat-tipatnya. Kalau aku makan sayur-sayurnya saja. Nyam. Endul. Lalah manis. Lalah manis. Intan ngerti nggak apa artinya lalah manis? Ini sih nggak pedas, ini namanya manis. Nyami, nyami, nyami. Yummy, Bos. Mantap dua, Bos. Kenapa gini ada orang ramai banget ya jalan sini, padahal di sini jalannya sudah ditutup. Ya. Lagi teman-teman. Mana? Suara apa itu ya? Ada suara burung. Iya, suara burungnya cuit, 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 cuit. Lanjut. Aku sudah selesai makan-makannya hari ini sama Intan. Jalan-jalan sekarang. Jalan-jalan sekarang. Ini telan aku kejutan. Ini dong, closing dong. Jangan lupa Subscribe